si on est dans un pays où ce sont les artistes qui doivent faire prendre conscience au ministère de l'art et de la culture qu'ils ont besoin, c'est qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Donc, aux majestés ici présents ou représentés, aux princes et princesses, parmi lesquels Marilyn, que je salue affectueusement, aux notables oreilles et yeux de nos souverains les plus légitimes, aux artistes de tous bords, mesdames, messieurs, très chers invités, recevez en ma voix les mots de bienvenue en ces lieux. Et en disant cela, je voudrais dire que cette forêt qui nous ouvre le cœur de ses bois veut accueillir en son sein le génie Coco Komeni. Avant de remercier Zachary et Chantal, leur staff, je voudrais dire combien j'ai une grande reconnaissance pour John Pitt, l'hôte même de ces lieux. Et je voudrais, en remerciant les personnes qui nous permettent d'être ici, saluer Madame Kamdia, son époux Kamdia Clément et le mécénat de Baham Bird. Lorsque j'avais été sollicité pour lire, apporter quelques modifications et proposer une préface à cet ouvrage, j'étais loin de me douter de ce qu'il contenait. À vous dire vrai, je ne connaissais même pas Coco Komeni. C'est vous dire combien mon déracinement était profond. J'étais spécialiste des civilisations occidentales, notamment espagnoles et françaises. Je connaissais très bien Picasso, mais je ne connaissais pas le père Coco. Mais sitôt que j'ai vu les gravures, j'ai vu les sculptures, j'ai lu les écrits, j'ai compris sa vie, je me suis souvenu que j'avais déjà vu ses œuvres sans savoir qui c'était. Et à partir de là, je peux vous dire que j'ai écrit, non pas avec la raison, mais avec la passion et quelques génies que son travail m'a inspiré. Je voudrais vous prendre quelques minutes pour vous témoigner de ce que j'ai ressenti en vous faisant part de cette préface. Poétiser le génie Coco. Je t'ai vu injecter du sang dans la matière vive du bois. Je t'ai vu éviter de rompre l'os dans la chair vive de la sculpture. Je t'ai vu parler à la toile nimbée de sa mémoire lourde. Tu as hérissé les fibres de la matière pour trouver le sens de la caresse. Tu as dompté les couleurs de l'éternel temps pour chanter aussi la reconnaissance de recevoir de ton génie créateur. Tu as sauvé l'âme de l'artiste en perdant une épouse. Tu as aimé des femmes que l'art t'a volées pour mieux te restituer à la postérité créative. Tu as bravé les couleurs de la chair, les douleurs de la chair, et caressé les villes dans l'insomnie du vivant. Tu as porté jusqu'au seuil de l'immortalité la vitalité créatrice. Tu existeras dans 1000 ans pour n'avoir pas existé aujourd'hui. Cependant que chaque lumière d'œuvre dit ton génie. Je vois dans l'œuvre rampante des vérités de ton nom signature.
Ô génie sorti des griffes de l'injuste persécution du dilatoire, ô génie secouru par la générosité même des âmes filles du ciel, il n'y aura jamais eu de générosité à ton endroit que la restitution de ta vie donnée en sacrifice pour l'indélébile écriture de l'art ressuscitant le divin. Les 64 années de vie ne mentionnent aucune fatigue. Le pinceau se confondant à la cigarette, le fusain, le composite au cœur de la matière créée, de la matière donnée. La cosmogénèse de l'ancestralité parle dans l'ardent vivant de tes créations. Tu es dans la mémoire du monde, dans le salon des justes, dans la cour des grands aussi, sous le ciel immense de leur reconnaissante gratitude. Ferme les yeux et regarde partout où diamantent tes œuvres. J'ai vu l'amour pour tes enfants entrailles se confondre à l'amour pour tes enfants cristal d'art. Tu as parlé à la toile plus que tu n'as parlé à l'homme. Tu as donné à l'invisible vivant sa place dans la cohorte du sublime. Mon sang a couru le monde et c'est au pied du caveau des belles que j'ai renoué avec l'onction du beau, du vrai, de l'entraide et de l'amour indistinct. À toi, génie, que divinise la gémellité. À toi, génie dont le tronc féconde par deux la terre. À toi, génie dans le cadran solaire de l'inaltérable. À toi, génie dans l'embouchure infinie des arts. Ton approche est transcatégorielle, qui fait parler les murs avant de les décorer. Ceux qui ont le bonheur de vivre tes créations ont chez eux, en eux, des lieux de recueillement, de dialogue aussi, avec ce qui les dépasse. Car tes masques masquent les dieux qui nous observent et nous parlent par ce susurrement perceptible à l'âme sincère. C'est dans la divinité sculptée que palpite l'antériorité du microcosme sacré, ramené à la permanence sous ton indescriptible doigté. Ô coco communier, interstice au cœur du masque que laisse respirer la peinture. Il fallait que je te saisisse, et c'est au cœur du bois de nos forêts, dans un détail de la matière où tu as bâti ton antre, ton refuge sur ce sol mangrouvé, où les reflux de la terre baignent tes pas de géant. Ton aura, les lignes, les courbes de tes dessins, sur les toiles, aux arrondis des sculptures, aux trajectoires lactées de l'imaginaire, refusent de diluer notre essence dans l'ingénierie historique. Ô génie orateur, génie créateur, génie sculpteur, génie dessinateur, du concept à la réalisation, tu as refusé de diluer notre cosmogonie dans l'attendu touristique. Tu as tenu le bout ferme de la vérité et tes œuvres célèbrent le nombril à découvert dans le rêve nu de Péri, la sanctuaire aussi, où le rein de la terre met en dialogue Besson, la prophétie du Verbe, la preuve dans le pré de Bam Bird. Ô génie, tu as créé les masques qui t'ont créé, leur poids a maintenu debout des murs fragilisés d'intempéries. Mon génie, entends-tu le souffle de Job, te susurrant son immortalité? Penses-tu aux 54 et ton labeur de prodige? Songe bien que c'est 6 que lit Didier, car avant d'être, vous étiez liés.
le temps gronde et le char qui te portera à l'ultime demeure n'est pas encore forgé. Ni de ce monde les chevaux ailés. Merci.